Sælveriði, í þessu myndbæti ætli ég að sýna ykkur hvernig þið búið til svona animeitaða tímalínu eða hreyfimynda tímalínu. Ég byrja á því að fara í plusin efst í horninu, hægra megin, og í shapes og sæki mér tólið línuna. Til þess að breyta línunni þá ég með hann að valda fyrir pensilinn og ég ætla að gera hann svona þykkari. Ég sæki mér aðra línu og nú ætla ég að setja inn línurnar sem að koma þvert á þessa línu í miðjunni sem að þá tengjast við upplýsingar sem að verða á þessari tímalínu sem ég að búa til. Þegar ég búin að búa til eina línu þá get ég nú bara afritað. Hanna. Þegar ég búin að búa til svona grunn sem kirfilega staðsettur í miðjunni á glærunni þá vel ég alla línurna sem ég með, kópir þær, bý til nýja glæru og lími síðan aftur þær línur sem ég með á nýju glæruna og tekna þannig upp í raun og veru áframhald af tímalínunni á nýja glæru. Ég ætla í þessu tilviki að setja inn bara svona tákmyndir sem eru innbyggðar í Keynote. Alltaf þegar maður er að setja eitthvað inn þá velum maður plusin í horninu og svo hefur maður töluvert marga kosti af alls konar hlutum sem maður getur sett inn. Þessu tilviki er það þessar tákmyndir. Nú ætla ég að velja fremri glæruna og þá fæ ég upp þessa valmynd hér. Og ég ætla að velja Transition. Og hérna neðstnir á skjánum þá vel ég Add Transition. Og svo vel ég Push. Þegar maður gerir þetta, þá maður að segja annari glærinu að íta hinni í burtu þegar maður fer á milli þeirra. Og þá sýnist manni svona eins og tímalínan sé á hreyfingu. Hún verður svona lifandi.